Mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli nthawi ino yamasana. Ndakupasani mwaswera angakhale tikusala ndi 4 minutes to 12 kuti kwani nthawi ya nkhomaliro. Ena titafune bonya, ena tidya therere, ena tikudya bonongwe chifukwa chakugwa kwa mvula, ena madera ena ifa tidayambira kumufulumira kuwaza tidya denje. Ndi nthawi yake imeneyi, ena denje tichita lokupa mkungu omwe opanda msima malingana ndi nyengo zimene tikudusamo, apamene ena tidyera nsima kaya ena ndi agaga, ena timati matimba. Matimba kumene gali nyololo kwende jetumire ja chinangolo ngati ndayijikwanire perepa namboti ayamichireweso pa chinangolo kwekutuliwegiko kwendeje na twanyadire josope. Ndikupatseni moni anzanga uko kumpoto, ku chigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso ku Eastern Region. Magawo amene ndakambawa nkhani yanga ndiyofulumira kwambiri. Magawo amene ndakamba chigawo chakumpoto tili ndi Zuzu State Range, chigawo pa Lilongwe Central Region tili ndi Mtunthama komanso tili ndi ku State House kamena Kamuzu Palace. Tikabwera Muzombamu tili ndi nyumbanso ya boma Muzomba ku Eastern Region, tilinso ndi kuchikokobe nyumbanso ya boma komanso tili ndi kusanjika. Madera amene ndakambawa ndi madera amene no muli nyumba za mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Akanena kuti lero ndikupita mu Eastern Region kaya apita ku Mangochi akukhala ku chikokobe. Ayi lero ndikuchoka ku Mangochi ndili mu Eastern Region momwemo ndikupita chigawo cha Machinga uku ndoto akakhala ku nyumba ya boma ku Zomba. Iye ayi ndikupita ku Blantyre chigawo chakumwera ndikuti akupita nyumba ija ya kuchireka. Zonsezi ni nyumba za boma. Ayi ndikupita ku Mtunthama kapena mu Lilongwe sindikufuna kukafika ku State House koma ndikupita ku Mtunthama, nyumba zonsezi ndi za boma. Kuja amanenera kunena kuti gemu iyi ndi wadyantoliro imene ija Zuzu State Range ndi nyumba ya boma. Nchifukwa chani lero ndikubwera ndi maganizo amenewa? Amalawi amene timaganiza mwina mofoira ndikumaona kunena kuti activism yathu timamenyerera mwina chipani cha DPP ndicho linga chonena kuti tithane ndi Malawi Congress Party, then you are at the wrong side. Timvetsetsane pamenepopo. Amene mumaona kunena kuti nkhondo iyi titasewera nayo Amalawi atalira, Amalawi atavutika, Amalawi atadya chiteze, Amalawi atakhapidwa, maufulu atachosedwa, katundu akukwera, mitengo ya zinthu ikukwera, Malawi ndikusowa polirira, ife ndikumapezeka pa msewu ndikumamangidwa, kumapezeka pa msewu ndikumagendedwa, kupezeka pa msewu ndikumathamangisidwa ndi zikwanje. Sizimatanthauza kunena kuti timazuzula boma latonse pansi pa ulamuliro wa Malawi Congress Party kuti Malawi Congress Party ndimene tadanayo kukhosi. No, Malawi Congress Party payoyoka ndi chipani, koma ulamuliro umene umakhala Malawi Congress Party emo ngati unalibe masomphenya, ife achinyamata, ife ma concerned citizens, ife a human rights ambassadors a Malawi First timayima ndi kumapereka ma directives chifukwa tuvuto lalikulu limene Amalawi timaliyang'ana ndi kumangoona kuna kuti awa lero adzuka akufuna angolimbana ndi Chakwera ndi boma lake, osaona kuna kuti kuseliku kuli gulu achinaki simwanga amene akuononga, osaona kuti kuseliku kunali achinadala kadula amene amapanga zinthu oyipa, kunali gulu la Max achinakalamula amene amapanga zonsezi jatimapereka upangiri uja kwa tate wa dzikolo nthawi imeneyo a Lazarus Makikafe Chakwera ameneno adatenga khutu lawo ndi kulitembenuzira malo momva anachitenga khutuja nkulitembenuzira kumene kuli mutu samamvansoyi. Zimenezi ife tinayima ndikumayankhula ndipo zidafika pomatiyendesa mwabentha mu nthawi ya Malawi Congress Party, zatifikiza kumaula mu nthawi ya Malawi Congress Party. Chifukwa chani? Amadana ndi kuzuzulidwa, amadana ndi kuzidwa chilungamo. Ndiye timanena kuti ino a Malawi Congress Party zinthu zonse zimeneno anakumana nazo a DPP by then mu 2019 ndikutuluka kuchoka mbomamu inu ndikulowa ndili kukumwerano lothulidwa tonse. Zimenezi achakwera zinayenera zikupaseni phunziro kuti amalakwitsa pati a DPP nanga inu mukuyenera mukonze pati. Zimenezi ndi uthenga umene timakhala tikulalikira kuchokera mu 2021 kufikira 2025 pa 16 September timakhala tikulalikira zimenezi. Koma Chakwera zimene amapanga ndicha adasankha kumamvera anyamata owasangalasa iwo osadziwa kuti anyamata awo amazunza gulu lochuluka la wanthu.
tikamkumbukira Ben Longwe amanena zonena kuti nthawi imene Rehobowamu ndi Rehabiamu akufuna kuti alamulire dziko tate wawo atamwalira, wina pamenepa anakapempha nzeru kwati anyamata tometa mbali. Kodi a Democratic Progressive Party malo mofunsira mzeru zanu kwa akuluakulu kunati akuuzeni mmene mukuyenera kuyendesera dzikoli, kapena malo mwa anyamata anu kunati ayendetse dzikoli mone iniyo a president mukufunira, mukusira dzikoli anyamata ometa maseda pa nthokomera kuti aziononga dzikoli? Ndiye ndikukuuzani Malawi kunena kuti nkhani zimene zikungotuluka zikhandi ali Mpopo FM akukambapo, tamva anthu ambiri afika paja pomavomereza musawamvere, amafuna muwalipire, akufuna dipo ntchito seja ife timadziwa. Koma nkhani ndionena kuti when it comes to advocating, bringing the advocacy, bringing the checks and balance, ndikukuuzani achinyamata ma concerned citizens sazasiya kuwaunikira Amalawi chonyipa ichi chimene chili pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa even a professor sakutha kuchiona. Ngati akuchiona ndigwiritse ntchito mawu awa kunena kuti mu movie woyang'anira suchedwa kulowa m'maso, chifukwa pali chothukira ichi chimene chikubweretsa mavuto osiyanasiyana m'dziko la Malawi. Pachichewa pali mawu onena kuti khoso akakhala pa nkhate sapheka, koma ife tikumuona kuti tili naye mbali zonena kuti khoso amene aphekere apheka bwanji, ndikungofuna kungomuchotsapo pamenepo chifukwa aonesa khalidwe lake losakhala bwino. Mdziko muno takhala tikumenyera kwambiri ufulu wonena kuti nkhani ya nepotism, familiarism, tribalism ichepe pa nkhani ya leadership, and it is the very same Democratic Progressive Party pamene ikubwera ndi the return of proven leadership inanena kunati we have changed completely, koma amene asintha completely ndikaona ndi a president, a vice president, a second vice president ndi anthu ena ochepa. Koma kuli anthu ena ameneno akufuna kukokerabe pansi ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, koma ife tikufuna tikupaseni upangiri kunati before it is too late. Musagwiritse ntchito zijatimamva zonati ndikudziwa kunakuti kunakumaku kuli ena kupanga sabotage, koma mkangowina tsano ndiye ndikagwira ntchito ndikuchotsani kumeneko. No, you should not wait for this. Phokoso limene likuchitika leroli likuchitika chifukwa tikwamveka fungo. Fungo ndiye tikufuna tidziwe mwini wake wa BP ni ndani. Mwini wa BPyo ali pa air, wina aliyense akumudziwa. Ma department amene akudandaulidwawa inuyo abwana munasankha nokha, tapitani mukamve chikuchitika ndi chani, mukapeza zona zake zenizeni. Chifukwa mukakhala chete ndikumayang'ana kuti Ntanyiwa amalimbana ndi MCP cholinga cha DPP, adakuuzani yekha kuti inetu chipani changa cha DPP cho, koma siningasiya DPP yo kuna kuti ipangire anthu zoyipa ndi cholinga chonati profesayo ayipe. Munimvesese bwinobwino Amalawi pamenepo. Inenso ndikuyima pamenepopo azimodzi mwa iwo amene tathandizira nawo kuna kuti dziko lioneke kusintha, Amalawi ambe kusangalala, kutimatima kwa magesi kumene kukupezeka kuti anthu they are now sabotaging, ndikumanena kuti magesi akuzima ndi Peter Mutharika. Chosani kokololani onse kuma department amenewa kubwera anthu anyuwani amene apange chokhulupirika, Amalawi asangalale. Chimenecho ndi chimene chikufunikira. Ndiye ndinakuuzani kuti ndi chifukwa chani ndakuuzani nyumba zikulu za boma zimene ogwira ake ntchito ku nyumba zikulu za bomazo ndi ife yankunkhapanya amene tichokera kumpoto, amene tichokera chigawo chapakati, amene tichokera chigawo chakummawa, komanso chigawo chakummwera. Munayenera kuyamba kuona zimenezo. Othekera kugwira ntchito nyumba za boma zimenezi si anthu okhawo ochokera region imodzi, ochokera district imodzi kunati akayambe kugwira ntchito m'madera monsemu. Nchifukwa chake nzosadabwisa lero kunati mukayang'ana madera mmene momo mmene anthu akugwira ntchito mwayambika kale chisawawa. Mwayambika chisawawa, anthu ayamba kumenya namo. Nchitidwe mmene MCP umapanga ku State House. Mukakumbukira bwinobwino mbuyomu kumatuluka zinsisi zina zonena kuti kagulukena ka anthu kakukangana ndi kagulukena ka anthu kusenza kuti kunali makampu. Lero linonso Amalawi ndikufuna mudziwe kuti ku nyumba zathu za boma zimene zimalipidwa ndi misonkho ya ifeyo anthu Amalawi amene timavutika lero, munthu mmodzi yekha wakwanisa kutenga anthu apa mtundu wake, azilamu ake, azichemwali ake ndikukwatuta kukayika nyumba zonse za boma.
bomali amene adavotera ndiwo okha tikati tifunsane bwinobwino amene tikuona kuti anavotera bomali ndiwo kawa basi kumpoto kulibe anthu amene anaponya voti ndiye tikumakumbusa kunena kuti nditayima pano kuauza amalawi kuna kuti Yesu akupita kunjira ya ku Golgota adanena mawu amodzi wakumana nawo afuna akapachikidwa ndi adakumana ndi amayi akumulirira mawu amene adayankhula Yesu anali nati amayi inu musalirire ine koma muzilirire nokha ndeni mafuna ndikukumbuseni a Democratic Progressive Party including the head of state chisankho cha pa 16 September amene anavota si anthu akumwera okha amene anavota si akuthekerani amene anavota si akukhonjeni amene anavota si akuphalondo okha amene anavota si akumulanje si akuzomba okha si akumangochi si akumachinga si akubalaka si akuntcheu mukayang'ana chisankho chija chinatenga pafupifupi wina aliyense amene anatopa ndi nkhanza za Malawi Congress Party kuvotera Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chani ndikuyankhula mawu awo anthu akadayang'ana chipani akadachiona chipani choti chipanicho chili m'manja mwa anthu ovunda oola oganiza zawo zokha koma anayang'ana munthu mmodzi amene akuyenera kupanga hedi chipanicho ni ndani Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye chimene adachiona ndi chani atichose m'mavuto mu profesayu chikadakhala chipanicho pachokha ndiye tiganizire zinthu izi tikupita pa ulendo wa 2030 tikayang'ana temu imene tili nayo kuchokera pano pafika 2030 ndi temu yawo yomaliza tifune tisafuna Professor Arthur Peter Mutharika ndi temu yawo yomaliza sazayimanso ndi nthawi yokhayi imene tinayenera kuti tipange ubwino kwa Amalawi poganizira kuti tikazamazusa candidate kuchipaniko azakhale wokondedwa ndi Amalawi onse koma lero takangalika kufunano kuyamba kuzula mizu ya chipanicho anthu ayambe kuiona kuipa pano DPP chifukwa cha munthu mmodzi awiri kapena atatu. Ndiye ine ndikumapempha kunena kuti zikadakhala zimene zikuti timazidziwa pano mukutuluka nokha ndikumakayimbana ndi anthu aja chifukwa kumene amagendedwa anthu inu munali muli nyomi m'manyumba mwanu kumene anthu amamangidwa enanu kumaseroko simunafike konso kukawaona wanthu kumene anthu amatemedwa zikwanje kulibe kwangakhale sikolo limodzi limene munabwera kunati ndabwera ndizamteteze na miwa koma people sweated, people lost their blood, people shed blood for this government to change. Lero instead of change tikuona zibwana zikuchitika mnyumba za aboma chifukwa chani akuti ena ake akula mphamvu. Ndiye ndimati ndikufunseni kodi tanthauzo la nepotism ndi chani chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika wakhala akuyankhapo nkhani imeneyi ya nepotism ndipo anayikana kuyang'ana cabinet ministerial yake imene anayisankha mu 2014 inatenga anthu amadera osiyanasiyana ku north ku center ku southern region ku eastern region anasankha anthu komano anthuwa chimene chimachitika ndi chani kuti mbiri yonseyi atayiona apezekebe kunati akunena kuti ayi kuli nepotism ndi chifukwa cha ankunkhapanyo ena amene magwiridwe nawo antchito amapezeka kuti malo anthu oti agwire ntchito iwo ndi amene amayigwira ntchito iji. Ndiye timafuna tinene kuti mchitidwe ngati umenewu si mchitidwe wabwino, mchitidwe umenewu si mchitidwe wabwino. Pamene ndikukamba pano mutha kukhala munthu ozizimuka kunaude antanyiwa atalengeza za mayina a anthu amene ayitanidwa kupita ku maembasi ena asiyisidwa ntchito yawo ngati aphunzitsi mwamva mayinawo sizoboza ndi nthawi yanu yoti mupange kafukufuku mukasankha nduna zimene zikuoneka kuti zikuchuluka mphamvu mukhalenso ndi kafukufuku kuti mphamvu zawo zakuzitengera pati. Mphunzitsi ndithu kanchosa kophunzitsa akuti azipita ku maembasi kutenga anthu amukonstituency yako kutenga azilamu ako kutenga azibale ako ndi kutenga ndalama zaboma za misonkho zimene lero lino munthu akuvutika kumadya mchere wodula, transport ndiyo dula, akusamba upanda sopo koma mukukwanisa kutenga anthu 5-6 kwalipirira kupita ku China. Akapita ku China akupindulira chani dziko la Malawi munthu mwakantenga kununkha khwema wamanga tayo wake waphunzitsi zimpindulira chani m'Malawi. Lero kunyumba za boma kukupezeka the Kaomba family. Kaombe family ndio kuli anthu 5 from the very same family ya Kaombe
anthu 5 oseyo akupezeka ku State House. Chikuchitika ndi chani? Kodi mmene mukutero mukadaganizira kumpoto ajabi Muhangu alibe anthu awo oti akadayika mmenemu? Dziko likadalongosoka. Avuwa akaonda kunkhata alibe anthu awo oti akadayika mmenemu? Azomera Ngwira alibe anthu awo oti akadayika mmenemu? Bright Isaka alibe anthu awo oti akadayika mmenemu? Tiye tiziyankhulani chilungamo. Aspika a nyumba ya malamulo ku Blantyre uko alibe anthu awo ku Banana uko oti akanapita kugwira ntchito ku nyumba zimenezi. Mtima wozikonda, mtima womaona kuti ife ino ni nthawi yathu. Pamene tate wa ziko lino akuyankhula mwachivevemve, nthawi yonena kuti tiwononge ziko kapena kumaononga chuma cha ziko lino, ndikumanena zoti ino ni nthawi yoti tidyerere imeneyo tisiye titumikire Amalawi. Inu muli bize kumanyamula azilamu anu. Azilamu anu mwanyamulo kasiya ku State House ayambako kupanga nchitidwe ziwiriwiri. Tamva nthawi ya MCP mbuyomu kunalinso ziwerewere ku State House, inunso mukubweretsa nchitidwe ziwerewere ku State House. Chifukwa chani? Titamva zimenezi ni mutamva kunati kungochoka kwa anthuwa akunthu achanyerako ku State House. Mukufunanso mukazamachoka muikesho tudzitina ku State House. Chifukwa chopsa mtima. Ino akhuleya komanso agama ndino aphunzisi mwasiya ntchito yophunzitsa ana akuyenera alowe m'mayeso pano. Ana akuyenera ndithu aphunzitsidwe coaching ya mayeso kunati mayeso amene ali pafupi. Mwaonesera chikondi kuti ana achite bwino. Mwasiya zonsezi sili kuziwa kuti ndi thank you wantundu wanji amene inu bambo Khuleya komanso agama mwasiya kunati munyamuke muzipita maiko akunja ku maembasi kusiya teaching. Qualification yake ili pati. Zimenezi musione ngati ife tikungoziyang'ana. Timapanga kafukufuku, timafufuza, ndipo tikamayankhula apa timakhala kuti tili ndi loya kale tamayitanidwa. Tikayankhula zimene zifuna tikukamba nkhani zimene zili issue based osati zongokamba kuti tadana nanu. Ife tizakhala pomwepo tizafuna kuliuza ziko chilungamo. Ngati inu mukuona dini nthawi yozembesa chilungamo, ife dziko tizaliuza chilungamo. Funso ndinafunsa, kodi anthu amene adavotera amunthalika ndi akumwera ndi mtundu umodzi wawo omwe? Ndidanenapo ine kuti ziko muno muli anthu ozikonda, muli anthu ozimva, ndi muli anthu othandiza anzawo. Mitundu ya anthu imeneyo, anthu ozikonda ndi anthu ozimva, lero ayambanso kututana okhaokha. Ndikumaona ngati mmemo umene unali waguluja ndi wawo okha, anthu ozikonda. Nditafunsa ku nyumba ya bomako, mumamuziwa sikana zina lake Merina, kuli sikana zina lake Rosi. Onsewa ndi ana abanja limodzi. Onsewa ali ku State House. Chikuchitika nchiyani? Anthu awapo afika pomamenyana. Kuwafunsa chimene mumenyanirana nthawi yakwana ya masoseji kumenyanirana. Fungo limene tizilimva pano ku State House ndionati ang'ana ndi ang'ana apachibale ayamba kupudzumulana chifukwa cha zakudya. Mukuyalusa atu dziko la Malawi, tisakubisireni. Dziko la Malawi lili kuyaluka. Astera Kondwani nawonso ayambapo zawo. Astera Kondwani ku State House komweko ife tizibwera pano muzanama kuti tinangoyonera MCP. Ayi, ife tivumbulusa zonsezi. Asilikali amene mukugwira ntchito ku State House ndikupaseni warning, muli ndi mabanja anu, muli ndi ana anu. Musaone kuti izopeza nzachilomwe izi zimatani ndezili pabwino tikambepo kuonera zimenezo kukhale kunja kumene mukakumani, osati kumapanga zisembwere ku nyumba ya boma. Nyumba ya boma ikangoyamba kuchita zisembwere ziwani kuti usogoleri limenewo ukusanzika. Chenjezo langa ndi limenelo kwa inu Astera Kondwani amene mwamba zisabwira. A president totolani anthu adzipita. Sitikufuna nyansi, tikufuna Malawi wokomera onse. Ameneyo ndi amene tikumfuna ife. Mwakoma nonse, mukhale ndi masana opambana pamene mudya nkhomaliro yanu. Ndinangofuna kungokupasani kameneka nkhani yeniyeni tibwera nayo by and by. Sitikudana ndi anthu, koma khalidwe lanu loyipa limene simufunira anthu zabwino, khalidwe lanu loyipa limene simufunira anthu maofesi muzabwino, khalidwe limenelo likulondolana nduna. Nthawi yake ndino, Amalawi ake ndi omwe aja. Takwanisa kuchosa Malawi Congress Party, tayenda mwabentha-bentha. Sitinathawe ziko muno, timakhalamo muno, mutisakanso tilimo muno. May God bless you and have a wonderful day.